Haino hai kwmajak tongmani TR07A2101 marini khungsa auto malkhung bolongo berajak mankha Warai Twisa amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Radhapur thanani police. Jemon pai tonma hai se ma tongso borok. Oro mani de borok sai ta pura. Obo ko bujil man yang bujil bel kan thai. Oro no. Ekdom oro no. Hai. Oro no gel hagar si phapro. Tongo, tin sapung oro. Mabri gari. Chwngbo aro thokrok kwrwi khe tong. Itu to auto to, auto to tan dile jabo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Bisramganj amchaini khoroksa borokni TR07A2101 marini khungsa auto malkhung sasal horo sikokrok bai khogwi twlangjakmani koktwma. Phiyaba kokti salo hwnkhe Jompuijala ni simi Khumulwng thanglaisu khlaimani lama Warai Twisa amchaini lukurok phung simi khungsa auto malkhung bolong kinaro berajak nukmani koktwma. Abo hai kheno phungni simi hor jora khungsa auto malkhung berajak nugwi amchaini lukurok chaitugwi a malkhung bisingo tongmani scanner number o call khlaiwi sai mankha Bisramganj amchaini khoroksa borokni auto malkhung khokjakha hwnwi. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Radhapur thana o, abo hai kheno thangwi sogwikha malkhungni nokphang. Misimoro kwlaijak lamao. Bo jaga, jaga ni bo. Obo hwnkhe Warai Twisa area khopjago. Takarjala thangma lama bo chini area ta. Hwnkhe phungni simi o gari kwlaijak nukha hwnkhe chwng uansukha muya phainai rok se tongwi rikha na hwnwi. Hwnkhe borok khe khoroksa chini yang no auto tomtom chaloknai Khumulwngni. Bo hor jora o phaima jora bo, bo gari nukha hwnkhe bo samni gari oro hwn swngkha hwnkhe chwng phungni simi nukjak bwla hwnkhe abono chwng uansugwi nai obo mungsa mungsa wngkha na. Aswk horo phungni simi nukmasa horo phai ma phaijak ya hinwi uansugwi nai phailai nai. Naiphaima ba kubui no aroni scanner, a malikni garini scanner tongo, gari malik number nai manliya hwnkhe aro scanner manwi phone khaimani nini gari kwma hwnmani, kwma o number bwswk swngmani bo bini number soi ni sakha. Hwnkhe arpore chwng Radhapur PS o phone khainai, tabuk phainai na phaijak gari. আমার বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ, বিশ্রামগঞ্জ পুষ্কবাড়ি বাড়ি। আমি গাড়ি রাত্রেবেলা রাখছিলাম, সকালে ওইটা দেখি নাই গাড়ি। আর এখন বিশ্রামগঞ্জ থানাতে লিখিত দেওয়ার পরে যা খোঁজাখুঁজির পরে পাওয়া গেছে, জায়গাটার নাম জানি কি দাদা? রাধাপুর। রাধাপুর থানাত পাওয়া গেছে, ওইখান থেকে আমারে ফোন করছে, আয়া পাইলাম এতটুকুই। A koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police, aboni yagulono a malkhungno paperwork ni bagwi twlangjakha thana o. হ্যাঁ, এখানে একটা অটো পাওয়া গেছে। আমরা পাবলিকে খবর দিত থানাতে, থানাতে খবর পাই আমরা সঙ্গে সঙ্গে আসি, আসি দেখি একটা অটো পাই। অটোর নাম্বার হচ্ছে TR07A2101। পাওয়া গেছে যেহেতু অটোটা নিয়ে আমরা থানাতে রাখবো, মালিক আসবে, মালিক পাওয়া গেলে মালিককে আমরা অটোটা হ্যান্ড ওভার করবো। স্যার, কোথায় পাওয়া গেছে এই অটোটা? এই জায়গাতে, জায়গাটার নামটা কি? কি নাম জায়গাটা? ওয়ারি তিসা। Paithago kwmajak auto malkhung kiphilwi manma bai nokphangni bisingo nukjakha khatungmung. Abo hai kheno police tei amchaini lukurokno hambai yapharkha auto malkhungni nokphang. এরা, অহন গ্লাস ভাঙে দিছে তো, এনে দিয়ে গেলে। ও মালিক বাউনে। তার বইলে ঠেলা দেয়, চাল বললি। Khumulwngni simi Raju Jamatia ni kokthum, Chini Khorang.